В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив FM туршлиххва ряхва, Дербентлив туршли мукьва урчӀва, Хасавюртлив туршва 100-тӀай зуьн салам рашал. Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациял программа дачин дувну бурана Оксана Султанова, режиссёрнал пультра чӀявур Светлана Сейдхусейнова. ЦалкутӀану муьгъуннай. Дагъусттан Республикалул бакчий Сергей Меликовалул тӀайла дурккунни Уьруснал географиялул сакин шиннарал Дагъусттаннал отделениялул заседание. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимов гьунавукьунни Аьрасатнавсса Ираннал вакил Казем Джалиллащал. Россельхознадзорданал баян баврину, гьашину Дагъусттаннай къалмалларайсса бакӀлахъял датӀинсса ишара чӀалай дур. Дунияллул хавар ду. Уттивеннай ва цайминнай гьар тарзану бусанна. Дагъусттан Республикалул бакчий Сергей Меликовалул тӀайла дурккунни Уьруснал географиялул сакин шиннарал Дагъусттаннал отделениялул заседание. Заседаниялий халбивгьунни Русское географическое общество тӀисса щала Аьрасатнал сакин шиннарал регионнал отделениялул кӀязаллий 22 кушинал план биттур даврил масала. Планналул даврия бувсунни Аьрасатнал географиялул сакин шиннарал Дагъусттаннал отделениялул председательнал хъиривчу Муслим Гиндиевлул. Мунал кӀицӀлавгунни 14 шаласса географиялин хъарсса мероприятиярду тӀайла дуркшиву. Миннувухъ Дагъусттаннал культуралул ва тарихрал ирсирал ва тӀабиатрал географиялул атласрал даврал хӀасиллан хас бувсса куркки стол. Мероприятиялий халбивгьуссар Дагъусттаннал миллатирттал ирсирал цасса картӀа даврил масала, увкунни докладчикнал, ваххи бунни Дагъусттаннал отделение гьуртту хьушу Дагъусттаннай тӀайла дурксса щалагу Аьрасатнал географиялул олимпиадалуву. ХӀасиллу дуллай Муслим Гиндиевлул ухсавнил Кавказрай туризм хьхьичӀуннай даврил илмулул центр сакин бансса пикри бушиву бувсунни. Дагъусттан Республикалул туризмалул министрнал буржу чӀумуну биттур буллалисса Абдулла МяхӀяммадовлул бувсунни вашинал сентябрь зуруй «Открытый Дагестан 2022» тӀисса туристический форумрайнсса хӀадуршинная. Навихъ нувра Аьрасатнал географиялул сакин шиннарал регионнайсса отделениярдал дуллалисса даврил кумаграйну жущавабу хъяншиву Дагъусттаннал ляличӀийшиву ккаккандан ва дунияллул ва Аьрасатнал географиялул картӀалий цӀулаган бувсса республика тӀитӀин, увкунни ахирданий Меликовлул. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимов гьунавукьунни Аьрасатнавсса Ираннал вакил Казем Джалиллащал. Ихтилатрав сукку бунни кӀирагу республикалул дянив уьрмулул личӀи-личӀисса чулухъуннай дуллансса давурттал хӀакъиравсса масалартту. Иран мудангу хъанахъиссия Дагъусттаннал машлул ва экономикалул уртакьну. Масалларан, 2021 кушинал Ираннал ва Дагъусттаннал дянивсса даххуласулул ва маишатрал арцуйнусса гьуртту шинна хӀисаб хъанай дуссия 44 миллиард ва 45 миллион доллардал. Мугу 2020 кушиналнияр 205 шаласса хӀисаб хъанай бур. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал бусаврин бувну, Ираннал вилаятращалсса Дагъусттаннал машлул, экономикалул ва промышленнострал дяхӀявуртту цӀакьлухьуну, миннал чӀаххурайсса машрикьуллал вилаятирттащалгу хӀаладуххан тӀий дур. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал ирглийсса 12-чинсса сессия тӀайла буккансса кьини ва микку халбигьлансса масалартту ккаккан бунни парламентрал президиумрал заседаниялий. Му дачин дурну уя парламентрал председатель Заур Аскандаров. Микку халбигьин ккаккан бунни 12 масала. Цалчин халбигьин тӀий бур мировой судьятал битаврил масала. Хъирив халбигьин тӀий бур жагьилтурал ва уьрчӀал сакин шиннардал паччахӀлугърал кумаг баврил хӀакъиравсса республикалул арулчинмур законналуву, яни документру щаллу баврил хӀакъиравсса законналуву даххана шинна даврил масала ва телерадиовещаниялул комиссиялувсса Халкьуннал Мажлисрал вакил цӀакь аврил масала. Му бакъассагу спикернал бувсунни парламентрал комитетирдал заседаниярдай халбивгьушиву 10 арулла федерал законну. Хъирив комитетирдал председательтурал бувсунни ми законнал хӀакъирав комитетирттал бувсса хӀукмур дая. Хъирив комиссиярдал хӀукму бунни 15 федерал закон ххуйчулий ккаккан ва кӀира закон кьамул къадансса. Ялагу ххи бунни 10 федерал законну уттигу дуркшиву республикалул парламентрал халдигьин. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председателнал хъиривччу Юрий Левицкий, депутатал Елена Ельниковащал ва Валерий Громовлущал бивунни МахӀачкъалал Свято-Успенский соборданувун. Микку депутаттурал барчаунни МахӀачкъалал ва Грозныйнал архиепископ Варлаам ниттил увса кьинлущал. Юрий Левицкийил Варлаам увса кьинлущал барчаунни Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Заур Аскандеровлул цӀаниягу. Парламентрал цалчинма вице-спикернал чӀурчӀавдунни архиепископнал миллатирттал дянивсса дяхӀяру ва дакьаву цӀакьдан ваялунна ниссан ник буттахъал гӀадат-ибадатру гьануну ларсун тарбия бан хъуннасса даву дуллалищиври. Парламентарийтурал мунан чӀакунни цӀакьса цӀуллущив, буллухъщив ва дакьаву. Дагъусттан Республикалул культуралул министерстволий тӀайла дурккунни Дагъусттаннал халкьуннал шаир Фазу ГӀялиевал юбилей тӀайла дуккавринсса хӀадуршиннаран хасдурсса совещание. Микку Дагъусттан Республикалул культуралул министр Зарема Буттаевал ведомстволин дагьайсса идарардал кайлуччийтуращал халбивгьунни МахӀачкъалалив шадлугърал мажлис тӀайла буккаврил масала. Мунил чӀурчӀавдунни 2022 шин Аьрасат Федерациялул президент Владимир Путиннал хӀукмулин бувну баян бувшиври Аьрасатнал халкьуннал культуралул ирсирал шинну. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул тӀурчча хӀукму бувссар гьа шину республикалий тӀайла дуккан Дагъусттаннал халкьуннал шаир Фазу ГӀялиева ниттил бувну 90 шин шаврин хасдурсса шадлугъру. Зарема Буттаевал чӀурчӀавдунни Фазу ГӀялиевал творчество хъанахъишиври жула республикалул культуралул ирсирал ца агьамсса бутӀану. Мунил ялагу ххибунни июльданул 11-нний Фазу ГӀялиеван мемориал ула тӀитӀиртӀун махъ республикалул магьирлугърал хьхьичӀунсса зузалтрал кумаграйну гӀуруснал театрдану тӀайла буккантӀишиври хъунмасса юбилейрал мажлис. Миккун батӀинтӀиссар билаятрал, политикал ва жамигӀятрал хьхьичӀунсса ишкаккулт, магьирлугърал вакилтал, культуралул, гӀилмулул ва кӀулшив дулаврил ишкаккулт. Фазу ГӀялиевал произведениярдал инсантуравчан тӀучиндай хъиншив, тӀайлашив, чувшив, ватанналухсса ва кулпатрахсса ччаву. Му кьини театрданул сценалий шаирнал шиърирду буккаву ва мунил чивчувсса мукъуртти балерду учаву дакъассагу ккаккан бантӀиссар Фазу ХӀамзатовнал гӀурмулувасса архиврал записру, республикал ва федерал каналлал журналисттуращалсса мунил интервьюрду. Театрданул фойераву тӀитӀинтӀиссар шаирнал суратирттал ва луттирдал выставка. Республикалул прокуратура хъиривла явуртту дуллай бур Буйнакскалла районналий дукра сававну инсантурал ххутту цӀумулун зарал бивсса иширал хӀакъираву. Му 1444 шаласса инсантал бувкӀун бур Буйнакскалла районналул азарханалин ва шагьрурул азарханардайн. Хъиривла явурттайн бувну 49 инсантурал дуркун дур Буйнакскалла районналиясса кондитерскийлува ларсусса няхӀунацӀушиву. Му иширал хӀакъираву тӀиртӀун дур уголовное дело. Москваливсса Американал посольстволий хьхьичӀсса майданналул ванай тихунмай Донецкаллал Халкьуннал Республикалул майдантӀисса цӀа дирзуссар. Му кунсса хӀукму бунни Москва шагьрулул мэр Сергей Собяниннул. Сипта тӀурчча дурсия Москвалла шагьрулул парламентрал депутаттурал. Россельхознадзорданул баян баврину, гьа шину Дагъусттаннай къалмун ларайсса бакӀлахъия датӀинсса ишара чӀалай дур. Масалларан, хӀажлулла чӀал, люцерналул ва гулабахандалул хъинсса бакӀлахъия диллай дур Казбекулла районналий. Му куннасса тагьар дур кӀинттул бакӀлахъия датӀлатӀисса ваймигу хозяйствардай. ХӀакьинусса кьини 95 000 гектардания датӀлай бур бакӀлахъия, миннувагу 16 000 гектардания къалмул бакӀлахъия датӀин хӀадур хъанай дур. Амну кӀинттул бакӀлахъия 285 000 тонна къалмул датӀинсса пикри бур. Шяраваллил хозяйстволул министерстволул бусаврин бувну, гьа шинусса шинал амну 660 000 тонна къалмул датӀинсса пикри буссар ва мийгу хӀисав хъанахъиссар тӀукӀунияр 3 процент ххишала. Лакра районналий тӀайла дуркунни аьпалул кьинулун хасдурсса митинг. Мероприятие дайдишин хьхьичӀ Лакрал администрациял ва идарарттал зузалтрал тӀутӀив дирхьунни хъун дяъвилувлив тӀуминнал аьпалунсса гьайкӀаллану чӀа. Лакрал муниципалитетрал бакчи Юсуп МяхӀяммадовлул кӀицӀбунни 22-мму июнналий 5-гу аьрасатнав аьпалул кьинихьуна дакьайшив. Ва кьини 81 шин хьхьичӀ байбивхьуссар буттал кӀантӀул цӀанийсса хъюн даъви. Цумур цагу даъви му бивкӀу вакъумашивул. Бакъахьунссар цагу кулпат ва даъвилул щавши къабивсса. Ва кьини жу бакӀлахӀан дуллай буру жула тархъаншив рухлу жан дуллу миннал хьхьичӀ увкунни районналул бакчийнал. Хъун даъвилий луьйтӀ миннал аьпалун гъумучиял мизитрал хъуна ма иманнал дуьа дурккун. Мукуннасса мероприятиярду тӀайла дурккунни районналул библиотекардаву ва школардай. Сочилив тӀайла бувкӀсса «Сочи 2022-сса» дунияллул халкьуннал пленэр-конкурсрай, яъни тӀабиатрай суратдишаврал бясчаллай гьурттухьунни МахӀачкъалалал гӀурчӀал художественный школагу. Дагъусттаннайсса делегациялун бувхунни суратдишаврил магьирлугърал преподаватель Саймат Бариева цичӀаваду кулакисса Камила ва Самира Мифталиевхъащал. Жул школа цалчинни укун хъуннасса проектрай гьуртту хъанахъисса. Микку гьурттушаврил мурадгу вай гьунар бусса дущу ялунни чин бавул, тӀийбур школалул директор Гульнара Мамашева. Конкурсрал хӀасиллан бувну Камилалларсунни мусил медаль ва бувгьунни цалчинсса кӀану декоративно-прикладной магьирлугъралмур бясчаллай. Самиралгуларсунни мусил медаль ва кӀилчинсса кӀану бувгьунни изобразительный магьирлугърал бясчаллай. Преподавательнангу тапшурдунни мусил медаль. «Жагьилсса пагьмурду 2022-сса» фестиваль тӀайла дурккунни ЦӀусса Лакрал районналийсса «Ласточка» тӀисса ясли-багъраву. Му гьурттухьунни муниципалитетирттал ясли-багъирдавусса гӀурчӀру. ГӀурчӀал творчестволул фестивальданул конкурсрав бия къавтӀаврил, балайуччаврил, театрданул магьирлугърал ва цайми номинациярду. Мероприятиялув гьурттухьу миннал ккаккан бунни цалва гьунарду. Тамашабансса лаххиярдал ва номердал фестиваль чанна лахъандунни. Гьарца гьурттухьусса гӀурчӀан дуллунни грамотарду ва бахшишру. Администрациялул пресс-къуллугърав кӀицӀбунни укунсса мероприятиярдал гӀурчӀал дакӀру цӀакьдайшив ва хьхьичӀунмай бачинсса умут ххибайшив. МахӀачкъалалал «Динамо» клубрал жагьилсса, яъни 18 шинавсса туплий укку Абакар ХӀажиев яла хьхьичӀунма туплий уккуну ккаллувнувур футболланул миллатрал лигалул. Ва сезонналий гьурттухьусса 21 матччирдаву мунал бавкьунувур мутаэр турал къапурдавух 16 туп. Сезонналул мутталий октябрь зурай майрайн бияннил муххуьла хьхьичӀунсса туплий уккуну ккалли увнувур. Абакар ХӀажиев хъанахъиссар Дагъусттаннал футболланул тарбия увсса туплий укку, яъни Москваллал «Динамо» клубрал Дагъусттаннайсса филиалнанул угъраччи. Туплий укклай эйвихьуссар МахӀачкъала футболланул командалув. Чансса махъ му командалун «Динамо» тӀисса цӀадирзусса. Жу бусарду цӀусса хабарду. Бусарду цӀусса.